Bon, voilà, là, on va commencer à faire le montage. Donc, je nettoie toutes mes pièces, les cartières, les arbres cam, collatéral, bielle. J'ai remis aussi les anciens coussinets de palier sont là. Donc, j'ai remis les neufs sont là, là, rouges. Et j'ai remis aussi l'autre, là. Vous voyez, il est tout neuf. Donc, je vais commencer à faire le montage. Dommage que je suis tout seul, donc je ne peux pas aussi filmer en même temps et travailler. Donc, je vais vous montrer étape par étape. Donc, je vais préparer à mettre le vilebrequin et les coussinets de bielle.